Kutaisiginnaartartut namminarsorluti oqartussat siullarnerlutik kultuurikkut suliuteqarsimasunut nersornaasiinerat maalinuummi qaqqata qanorna qaqqata kiup timissortarfeeraani malinaafiiniarparput. Ja, så har vi uddeling af Selvstyrets første kulturpris. Velkommen til KNR's direkte transmission fra GU's Minehal i Nuuk. Tässä pisut tulleriarlu taakkartorsinnaagu tässä maannakkut qassinguppa tässä marlunguli portaava tässä tikilluaqqusisuqassaaq taa tikilluaqqussuqarerpat naalakkersuqarfim pisortamit tässä Lise Lennart qanmaatiqarpatan Lise Lennart Olsen tässä ulapinikuunarmaam ilaalippuyortortarata kisianni tässä taantikilluaqqusserpat eqnersoqatigittuqassaaq tässä taava tulliani kultuuriqarnerna naalakkersuisup Mimi Carlsen uqaluyaatigissawa soortaamat nersornaasisuqarniarnersoq taava eqnersortoqassaaq taava pingiseqqatamissaani nersornaaserneqartut uqalugiassapput tamatungulukkerna eqnersoqatigit qaqqata eqnersoqatigivi tas eqnersussapput taassamo taakku eqnersussavaat oqaatsigut naalakkatta pinngortitai taava pingasumissaaali tamaangaana malinaanerput killeqassaaq tassa tama pingasumissaaali nersornaasikkat qaaqqusallu suleqatigiissapput. Ja, man kan høre Nuuk Byorkester stå og spille lige her uden for Minehallen. Og herinde er der mange mennesker, festklædte mennesker selvfølgelig, og et kæmpestort kor, festklædt også. Og der er flotte blomster herinde. Vi venter på, at eftermiddagens program skal starte. Der bliver en velkomsttale af departementschefen for kultur, undervisning, forskning og kirke. Og derefter vil der være en tale af landsstyremedlemmet for kultur, Mimi Carlsen, som vil overrække kulturprisen til de mennesker, som skal have den i dag. Og så vil der være fællessang, hvor Grønlands nationalsang vil blive sunget endnu en gang i dag. Der vil så omkring 2:30 være taler af prismodtagerne her, og det vil vi jo selvfølgelig gerne dække, men jeg ved ikke, om den bliver dobbeltsproget. Men også de kongelige er også på vej. Tässä oqarnertitut imaat kiup timissortarferaaniikkatta tässä silataqqama seqinnarissorsuanguarmiarma ullulkigullerni sialtissingatikkaluara anertissingatikkaluara killermut pisoqarpu tässä illuiluaniikkatta tamaksoqutaangillat missakkut tässä isertoqarnissaani utaqqiput isaanialerunarput tamakkua qaaqqusat aamakikkut nersornaasigassaasanersuila suli uqaatigineqaqqunginnami taava uqaluiartu uqaatigisussaavaat. Ja, vi ved jo endnu ikke, hvem det er, der får kulturprisen, men det får vi meget snart at vide. Og nu strømmer folk ind i Minehallen. Det tyder på, at de fine gæster snart kommer. Jeg kan se folketingsmedlemmerne komme ind i lokalet nu. De folketingsmedlemmer, som har været med til at skrive og forhandle selvstyret på plads. Det er her også i dag og er som indbudte gæster ved selvstyrets indførelse. Så det mannakkut tulumuqaviaqattaaraarpu tunutsinninga isaayussaamma taila so kisen tassa atsa taama ma nayuttoqartigaa nersornaasiinam atatillugu tassamiamma baana ullumikkut namminersuleqattaila qanermaannagu namminersuleqatta tassi namminersornersoqartussat oqaasitaanna qimapparpumma namminersornerullutilluoqartussa namminersorlutioqartussa tastoriikatallu namminersorlutioqartussat tassa massakkut akisussaaffitiguat naalakkersuisoq kultuurimi naalakkersuisoq qaaqqusisuugoq maani kiup eqarsaartarfiani
pinnersarsimasumi naasuni portusorsuarnik pissangarrappungut ullumikku kikkut nersornaasarneqarumaarners tusassallutin taamaap amma tastaaguutaan kultuurila ilaasa piorsaarsimat sutsim taasarpaat taa ullumikkut tassa kultuurisortoruissuugat taamaattumaam soorluuna inissilluarsimagasagaat nersornaasiinissaq ullumi kultuuri pisoqarfissuarmi ilaahinnariitta taamaalluinnarpoq tassa pissanganartuaannarpu kiu tamaasa kikkut nersornaasarneqarsiman nerstusassallutin amma nersornaasikkat ассигитун пигиннаанеқартарпут маанна укиуманна тасkultuurikkut суулиарсимасуни киккут ималкина нерсорнеқарнisса аамассуут канаруна тунгигилэрсуутаассинерс писсаганарпут тусассаллугит эққаамавакка тамаккуа нерсорнаасернеқарсимасут илаат атуаккиортут илаатни пилерсортартут ависилиортут ависилиорнун ааққиссуусу аама нерсортартут аама киккут эққаасиннаа эққаа тасса укиорпаалукасингорпумиа таамат нерсорнаасиисарнут суу тасса намминерсорнеруллуни оқартуссаанеру илуани укиутеқааюа ингерланеранни культуурикну сулиниарсимасун нерсорнаасиуттангертаанна ингерланнеқарсимау аама тасса илисима нерунеқангила иллаама наалаккерсуусу суугавит укиуарлаани культуурқарнер наалаккерсуусуусу тастамаккуаама иллит аққусаарсимассагут аалиарсимасун арлаан эққаамасақарпит тамаккунум тунгатиллугу ималуунниит тасса илаанниккут аама имаакками налунарсисарпу аама инуикиккорпиаат нерсорнаамт туниссаллугу сорнаалаккерсуису таанна исумалиутингисариақартарпаа оқимаалутарлугулу аннертууми ааммалу паасиссутсим катерсиллуни сооруна римилу аама паасиниарнеқартарпоқ таассума нерсорнаасернеқартуссап таамаалиорниссақ акуерисиннаанераа соорлу мисингиникууара акинеқарната ила пиуккуссатсиннингааннит акинеқарната таама нерсорнаасигаангила таава тасса пиуккуннааруарлун тааннерсорнаасигаангила тассунафаам таам писоқартар суу аам таам писоқартарпу инуи илаисаққумилаангиннамик ила ааммалу саққумилаарусуннатик илаи аама нерсорнаасернеқарниартималуунни саққарниулернеқарниартут имаат таамаалиорнеқарумани аёрпут тисам инуи ила аама ассиингиннатта илааса тассами сорт липаатсимик инооқатаас таа оқартарнилаиллалунгила суу карааллаам титтиттуугамик ила титтиттарамик караалли кисиа иммаа пиффиссаманна намминерсулернеқ имаассиннаавоқ аама тамаккунангилеққутоққаник аллангортитсисо соорлу туллуусимаарлу такалаалли уангут массакку акуерисаангатта инуиаттут кинаассусерпут оқаатсигут нунарсуарми иммиккууллариссуту ила оқарсиннаавгут нунаруйуссуатсинни инуяақангууллу таикиттунгууллу тааманна акуерсаарнеқарнерпут аама калааллини инуианни аама туллуусимаарнерулертитсиллунилу иммаа титсииппаллааруннаарлут тунуарсимаақпаллааруннаарлутик аллату мисингилиссанерсу писсаганақа тоо таамааппу тасаамма тассинериамми сигиннаартоқаартаила аама так эққарсаатиалуисорлу тасса таамат нерсорнаасигаасу аама малигассиусуусарпу нуяқатигиинни таава инерсимасуиннаангитсут малиннаасар аама инуусуттуаққамеқ малиннаасарпут таава таамат нерсорнаасисоқарпат аама таакку тассинерсорнаасиккат малигассиусартуугамик илаа таманнертаа аама соорлууна эққарсаатиинеқарлуни нерсорнаасисарн пилерсиннеқарсимасо утаққинитсинни тунгутақ аама эққаалаарсинаавара уна нерсорнаасиинерми ассилиартунниуннеқартарпоқ синилик таассума нерсорнаасернеқарту аққаник атсиорсимасоқ аамалу наалаккерсуусуусуп атсиунгаани синилерлугу кусанартумик таана ассилиақ култимик нақитаавоқ кусанарторуйуссуа тассам култим қаллерсуми
Dan scenario waqt qumitsuriortum inuusuttunguamik nuummiumik Michael alaufisinimik tunumium ananarimik asial eqqaamiuanik ataatarimik ajoraruartum mikaari tassa peerunnikuuvoq 23 narniu kioqarluni toqunikuungami kisiataan suriangua ilinniartitsisua oqaloqatingilaarакку ilinniartukua Aina Heilmann taamanikkut kunstskoolimi ilinniartuusimavoq ukiu ataaseq aamalu pinginnaaneqarluarnin takutissimangaa Aina Heilmanni eqqaamaniarpaa tamatumalu kingorna aama Emil Rossingi oqaloqatingingakku tassauqarpo inuusuttut sudiyaasa assingingittuku sanartu akornanni mikaalip sudiyaa qinerneqarsimasoq sorl inuusuttu sudiyaasa aam pingaarutaat ullormi taamaattumi ersersikkumallugu isumaarpuanit niinnarnu kioqarluni taani sudiyaarisimangaa Michael alarfisinniungalu tastakkua utaqqisaamiuna ammatamat assiingitun eqqartuaqartuut isartoqartussaagami inunnika ataqqinartuniilaa kikkunukua tamaaniamma ataqqinartnajunniartut tassa ataqqinartorsuaq dronning Margrethe uialu prinsinnarik aammalu kungissa Frederik nudialu Mary aamma khirtussaaput tamakkualu maritserpassui aamma maani isaapputta ilaqutariit meeqartallit assingingittorpassui tamaaneerrapput pissangapput aamma utaqqippu aamma taqqerrappu massaku tassinalunaaquta marloqaangilaarpaa utaqqisaami tanskisiulaarsinnaagut imma atsangu eqqartukkuunaatsunguami Henriette den der Grønlands Hjemmestyres Kulturpris, den blev jo i sin tid stiftet, fordi at der er nogle bestemte personer, der skal have sådan en pris, og der er nogle forskellige kriterier for prisuddelingen. Måske du kort kan opsummere, hvad det går ud på? Ja, den bliver jo givet ud til mennesker, som har betydet noget og arbejdet for den grønlandske kultur. Og de kan gives til alle kulturarter, kulturretninger. Den er blevet givet til musikere, den er blevet givet til kunstnere, journalister, altså avisredaktører, syersker, folk, der kender noget til den gamle kultur, med at bearbejde skind og redskaber. Alle mulige kunstnere kan få den. Men vi ved jo endnu ikke, hvad det er for en kulturarbejder eller arbejdere, fordi der er nogle gange, at den bliver givet til flere mennesker. Ja. Så vi står her stadig og venter på, at altså det højt ærede kaster skal ankomme hertil, og så starter prisuddelingen efter. Absolut. Og det er jo sådan, at en prismodtager, det er også en, som folk lægger mærke til ude i samfundet. Og det må være en af målene for en prisuddeling, at for eksempel unge mennesker, børn, skal sige op til en, hvis man kan sige det på den måde. Ja, man kan jo godt sige, at det er en rollemodel, kan man sige. En, der ved noget om kultur, en, der arbejder med seriøst med kultur, der får det. En, der har videt sit liv til kulturen. Du har også selv været dagsstyremedlem for kultur i sin tid, og du har selv været med til, hvad siger man, altså kulturprisuddelingen skete også i sin tid, mens du var landstyremedlem. Er det rigtigt opfattet? Ja, det gjorde det der 2 gange. Og det er jo selvfølgelig også en vigtig opgave for en kulturminister at skulle udvælge en kulturprismodtager.
så skal man sætte sig godt ind i tingene selvfølgelig, og man skal også sikre sig, at den prismodtager, man gerne vil give, accepterer den. Ja. Fordi man kan også, jeg har også været ude for, at den, som jeg udvalgte, ikke reagerede på de henvendelser, vi foretog. Selvom vi syntes, at det var noget, vedkommende havde fortjent. Men sådan er det jo med folk. Der er nogen, der ikke vil være offentlige mennesker. Og der er også nogen, der for eksempel ikke ønsker at modtage medaljer. Det er der også. Ja, men der skal der også være plads til, ikke? Det er der jo selvfølgelig også plads til. Man kan jo ikke tvinge nogen til at man sætter en eller anden orden på vedkommende. Det kan man jo ikke tvinge folk til. Nej. Det er Suli Bulartu sitä muqarsinaasoru takkutingillat inuit maali erinarsoqatigit tamaali erinarsornisaminnut utaqqip ilupassuaikku erinarsoqatigit assa atsersimawaat qaneruna uali nipi ista tassa uali takkusindaasatitut ilupassuama erinarsortussa taawa sineriammingaan aam erinarsoqatiga assiingittamaaliikkamik taawa tassa eqqamanerlungikkuma qeqqata erinarsoqatigivin taaguuteqarput qeqqataguaq erinarsoqatigissui inupassuupput qassiuppa immaa 50-60 missaaniip ila jo amma taman nuannoqutaasoruussuu sineriammingaan erinarsoqatiga assiingiitsut erinarsoqatigigilersaramit naak tassin sineriapput isuqartuujummat taa ullormi suguusarsinnaasanginnamit taamaakkaluartoq taamat ukiingerlanaasuguuseqatigittarsimangikkaluartu erinarsorsinnaasarama tastaan pikkoriffiuaat taak erinarsortartu aama ippassaunukkut uqaruffimmi hans eegedami erinarsoqattaartoqarpoq tusarnersoruyoruussuarnik erinarsoqatigi assingiingittut sisimiuningaanneers manitsumingaanneersut nuumingaanneersut kuataaningaanneersullu erinarsoqattaarput supranit Ida Heinrich aamari supranu imatta Josef Josefsen aama peqataallutik tusarnersupilupilupiluruissuup killitsinarlutilluallaat aama tamaktikeriaartigit tasmangaani imma alkaatitiunnaarutta assa kulturum ersunaasinum atatillugu Korea TV alkaatitseqqalissaaq nalnaaqut arfinammut iskatuami aama nersuaqatigittoqartussaagami tamannalu arfinammut pisussaasuq aama uqaatigisinnaarorput aama taman Korea TV malinnaaffiumarpa alkaat TV yumarpa tassa arfinornut qaaqqusat isaaruqtussaasimuk katuamut taavaru assuartorsuulluti isaasussaamata oqaruttuarineqassapput inuttaamalittarineqarluti atisaallu kiisalu tassa isaarusaassaput arfinimarlunneersuarnaallartittussaavu kisiakkuineeringaanniit nalunaaquta arfinormingaanni malittarineqalissapput qaaqqusat isaaruusaarpusuli mine haadimi issiavik massakkut ulikkaariartuaarput ulikkaaliupput unnummu tassa nalliuttorsiorneruyussuaqartussaavoq kaalamiitaagimi taasaq aammalu inuit pingasut oqalungiartussaapput siullermik namminersorlutik oqartussat
naarakkersuisui siulittaasuat kuupiklaist oqarungiareerpat qallunaanunata ministeriunera statsminister Lars Løkke Rasmussen oqarungiassoo tamatumalukingorna ataqqinartorsuaq dronning Margrethe minutittallamat aammu oqarungiartussaagu aarimmi taqqama nuuppu orkesteriap pippallaqaaq tassa qularnanngittumik taakkuaqaaqqusat akimangit isaanialeqaat tassi isaalersussaamat killualaartariaqappu taawa kingorna nersornaatisu aappaat neriutigaappaam oqaaseqartilaasallu maangaanni aalkaatiunaa nginnitilli tassam tusaratsiunersornaasigassap marluusut kisakikkuusussulinaluanga Issa illikaanarpu Tamastikilluakutsuuritimaani namminersorlutik oqartussat siullermaarlutik kultuurikkut suliniuseqarsimasunut nersornaasiinnerannut ataqqinartorsuat dronning Margrethe kungikkormuutu ataqqinassullit prins Henrik kungissa Frederik nulialu Mary qaaqqusat taavalu nersornaaserneqartussaminnerungitsumik ilaqutaasullu tamastikilluangaaritsi maani ullormi tamatsinut nuannersumi. Deres Majestæt, dronning Margrethe, deres kongelige højheder, prins Henrik, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, og alle gæster, og ikke mindst kulturprismodtagerne, velkommen her på den her meget flotte og for os alle sammen meget dejlige dag. Nu er navnet rapport, der er amerlatigismani beqataasinnaamata. Akunnit ulleq maaneeqatiginisatsin qilanarpugut ullumikkullu qeqqaneerinarsoqatigissuit ikiussavaatigut maani peqatigissavaatigut. Vi er meget glade for, at så mange er dukket op, kommet her til den her flotte dag og vores årlige arrangement, og i år er det første gang, at der er nogen, der skal modtage selvstyrets kulturpris. Vi glæder os til at være sammen med jer her den kommende time, og i år har vi fået et midtgrønlandskor til at hjælpe os i dag, og vi glæder os til at være sammen med dem. Programmet er sådan, at lige om lidt, så synger vi sammen med koret, og derefter så er det landstyremedlemmet for kultur, som skal herop og tale til prismodtagerne. Programmet i Marbok
ангинангуақ эринерсоқатигииссаагут таанналу переерпат наалаккас кулсоеқарнерм наалаккерсуису Мими Карлсеннип нерсорнаасернеқартуссат оқалугиарфигиссавай. Adaqinartorsuaq dronning Margrethe kungikommiulut adaqinassusillit
prins Henrik, kungisa Frederik, nulialu Mary. Du sagde siutitiut naalartut, isiinnaartullu, najuuttut, qaaqqusat, nersorneqartussat, ilaqutaasullu. Namminersorlutik oqartussat, kultuurikkut suliniuteqarsimanermut, siullermeerlutik nersornaasiinissaannut, maaneq qeqqani ilinniarnertuungorniarfiup, inersuaani, tunniunneqarnissaanut tamassit tikilluaritsi. Naalakkersuisut, aaliangersimavaat kultuurikkut suliniuteqarsimasunut, nersornaasiut tagaq ukiormanna, inunnut marlunnut, kultuurikkut malunnaatilimmik suliniuteqarsimasunut, aammalu kultuurikkut kingornussatsinnik, ataqqisatsinnik eriagisatsinillu, aallutaqartunut, takutitilluartunullu, tunniunneqassasoq. Ullumikkut inuiattut, ullorsiornitsinni, namminersorneq, eqqunneqarpoq, kalaallisullu oqaativut, visortatigoortumik, inissisimalerlutik. Taamaammat kultuurikkut, suliniuteqarluarsimasunik, nersornaasiinissamut, oqaatsinik annertuumik, suliaqarsimasumik, nersornaasiinissaq, pissusissamisoorsorinarpoq. Nersornaaserneqartussani siulleq tassaavoq, angut fiassinik ukiulik, ilisimaarinnitserpassualik, kalaallisut oqaativut pilluit annertuumik, suleqataaffeqarsimasoq, suliaqarsimasorlu. Nuumiinungorpoq, angajoqqaaraluit, sanasoq, Peter Lund, nulialu, Helga Lund. Qatangutiginne arfinerpingasuusuni, nukarliit pingajoraat. Ilinniarfissuarmi ukiuni, arfinilinni ilinniartooreerami, ajoqitut ilinniartittisutullu naamassivoq. Ilinniarninilu, qalleqqillugu qaanam seminaariami ukiorsiulleq, ilinniarnertuungorniariarluni, ukiuni tulliuttuni tallimani ilinniareerluni, Skandinaaviami tamarmi, akuerisaasumik ilinniartittisutut naammassilluni. Aasaanarani atuangiffeqartarneq atorluarlugu, nalunnermut ilinniartittisungorpoq, aammali pequsiornermik ilinniarluni. Ilinniartittisutut middelfartimi atuarfimmi, atorfinippoq, eqaarsaarneq, sananeq eqqumitsuliornerlu atuartittisutigaluit. Ilaquttani ukiut qulingayaat takusimanagit 1958-simi nunatsinnut uterpoq. 1960-simi Asiani efterskuulitoqqami atorfinippoq. Ukiullu arfinillit assut alutorsaatigisaminik avannaamiutut inuulluni. Kingorna atuarfeqarfimmi pisortatut qaanaami atorfinippoq. Taamanikkullu sulingiffeqartarneq iluatsillu Københavnip universitetiani ilinnialerpoq. Ilinniartittissutillu arfinillit soqarummeerfialugit. Københavnip universitetianiit 1970-simi nunatsinnut uterami. Allattaaseq sammisarilerpaa. Oqaatinut allattaatsimullu ataatimiititaliami siulittaasungorluni. Periusissat assigiingitsut misiligaarneqqareermata nipit isummamik allanguisartut tungavialuit allattaasissatut siunnersuut saqqummiunneqarpoq. Allattaasitaaq 1972-simi akuerinneqarpoq, 1973-similu atuutilerluni. Nersornaasigassatta sunniuteqarfiisa nunarpullu tamakkerlugu ilisimaneqarlualerneranut peqqutaaqataasut ilagaat raatiukkut aallakaatilassiani assigiingitsuni peqataasarnini. Tassuunakkullu oqaativut kisiisa pinnagit алларпассуартигулли аама имаанаангитсумик илисманеқарсақарнерминик мисилиттаақарнерминиллу ерсарситиуарпоқ
Ilinniarfissuarmi ukiorpassuit lektoritut atorfeqarpoq soqaarningoraluarlunilu oqaatigut aallutariuarpai itinerusumik paasisaqarfigiumallugit. Nassarnaaserneqartussap aappaa tassaavoq arnaq 55-sinik ukiulik piniartoq takornarianillu sullissisartoq sisimiuni inungorpoq angajoqqaaralugit ingepau aamma aanta Jeremiasen marlunik paneqarpoq marlunillu ernutaqarluni kiusiortutut ilinniarsimavoq nuyalerisuusimallunilu nuyalerisuuneq peqqinnaringinnammiuk aaliangerpoq piniartungorniarluni nunatsinni arnat piniartutut inuutissarsiuteqartut amerlangeqaat arnamik pineqartumik kultuurikot nersornaasiinissamik innersuusinermi tungaviuvoq kalaallit ileqqutoqaat ilaquttamit minit ilisimalersimassani pingaartilluinnartuugamigit sulisarpoq angutitut arnatullu qasuffeqanngitsutullu illumi suliassat suugaluartut pitsaasumik ilusissamitullu naammassinissaasa tungaanut suliuartarluni pilinermi siulimi periusaat malillugu pitsaasusilimik suliaqarnissani pingaartitaraa ilisimangisanilu iterngatiqillugu paaserusuttarlugit imminut piumaffiuartuuvoq utoqqarnik ataqqinninneq ilaquttanullu qanittuuneq kalaallik kultuurianni pingaaruteqarlutik inississimapput inuyattut pingaartitataakku nersornaasigassatta salliuttuarpai ulapikkaluarluni utoqqartani isumagiuartarpai taamatullu ilaquttani tamanit naatsersuutiginneqarsinnaajuaannartarpoq sisimiuni takornarissanik angallassisartutut sulinermi kalaallit kultuuriata qaffasissumik pitsaassuseqarluni ersarsinnissaa pingaartittuarpaa soorlu atortutigut atisatigut pissusilersornikkullu takornariassanik qimussiussigaangami puisip amiinik sanaanik atisaqarnissaat pingaartilluinnarpaa taakkuami issittumi angalanermut nalissaqanngitsumik naleqqussagaapput pisariaqarlutillu saniatigullu takornarissap ataatsimut nuannersumik misiisaqartinnissaanut pingaaruteqarlutik oqariartaaseraa takornariaq pitsaasumik pineqaruni misiisaqarluarlunilu nunatsinnut uteqqinnissaa аллануллуунниит уннерсиорниссаа qulарнассангитсоq нуаннаарутигаа оqaatigiссаллугу наалаккерсуисут укиорманна культууриккут сулиниутеқарлуартутут нерсернаасернеқартуссатуллу сиуллермик милулааслун аама туллианик юханипек тоққарсимамматигит Deres Majestæt, Dronning Margrethe, Deres Kongelige Højheder, Prins Henrik, Kronprins Frederik og Kronprinsesse Mary, radiolyttere og tv-seere, gæster og prismodtagere, samt deres familie.
Det er første gang, at årets kulturpris uddeles under selvstyret, og foregår i år her i gymnasiets Nuuks Minehal, hvor jeg vil byde alle hjertelig velkommen. Naalakkersuisut har besluttet, at kulturprisen i år tildeles 2 personer, som har gjort en bemærkelsesværdig indsats i forhold til den grønlandske kultur, og som stadig med stor ihærdighed gør et stort arbejde i forbindelse med den kulturarv, som vi alle respekterer og sætter stor pris på. På nationaldagen i dag bliver selvstyret indført, hvorved vores sprog bliver et officielt sprog, og derfor forekommer det ganske naturligt, at kulturprisen i år tilgår en person, som har gjort en stor indsats for det grønlandske sprog. Den første af kulturprismodtagerne er en mand på 80 år, med en stor bekendtskabskreds, og som har medvirket i arbejdet med og selv gjort et stort indsats for det grønlandske sprog. Han blev født i Nuuk som søn af tømrer Peter Lund og fru Helga Lund, og var den 3. yngste ud af søskendeflok på 8. Efter 6 år som elev på Ilulissat var han uddannet kateket og lærer, men valgte at bygge videre på uddannelsen, hvor han på Ranum Seminarium først tog et 1-årig studentereksamen, og siden en 5-årig uddannelse, hvorefter han fik en i hele Skandinavien anerkendt lærereksamen. Sommerferierne blev også udnyttet, således at han også fik sig en svømmelæreruddannelse og en sløjdlæreruddannelse. Umiddelbart efter fik han stilling som lærer på en ny skole i Middelfart med gymnastik, sløjd og kunst som fag. Efter at have været fra sin familie i knap 10 år, vendte han tilbage til Nuuk i 1958. I 1960 fik han en stilling ved den gamle efterskole i Asiat og levede til sin store glæde som nordgrønlænder i 6 år. Siden blev han skoledistriktsleder i Qaanaaq, hvor han udnyttede den daværende permissionsordning til at tage nogle kurser på Københavns Universitet, hvorfra han fik eksamen i 6 fag. Efter opholdet på Københavns Universitet vendte han tilbage til Grønland i 1970, hvor han gik i gang med at arbejde med den grønlandske retskrivning som formand for Sprog- og Retskrivningsudvalget. Efter flere afprøvninger af forskellige muligheder, endte arbejdet med, at der blev foreslået indført en fonetisk retskrivning. Den nye retskrivning blev vedtaget i 1972 og trådte i kraft i 1973. Et af de områder, vores prismodtager har haft indflydelse, og som har været medvirkende til, at han er kendt i hele Grønland, er de forskellige radioudsendelser, hvor han stadig medvirker, og hvor han ikke alene har bevist sit store kendskab til det grønlandske sprog, men også til en lang række andre områder. Han har arbejdet som lektor i Ilulissat i mange år, og selvom han nu er pensioneret, arbejder han stadig med sproget for at kunne forstå området i dybden. Den anden kulturprismodtager er en kvinde på 55 år, fanger og outfitter. Hun blev født i Sisimiut som datter af Ingeborg og Anda Jeremiasen. Hun har 2 døtre og 2 børnebørn. Hun er uddannet som tandtekniker og har arbejdet som frisør. Da hun ikke kunne tåle arbejde som frisør, besluttede hun sig for at blive fanger. Der er ikke mange kvindelige fangere her i Grønland. Baggrunden for at indstille vedkommende til kulturprisen er blandt andet, at hun går meget op i de grønlandske traditioner,
som hun har tilegnet sig fra sin familie. Hun kan udføre både traditionelle kvindelige og mandlige arbejder og udført utrættelige de huslige opgaver, til de er løst på bedste vis og på en måde, som traditionen kræver. Det er vigtigt for hende, at vinterforåret bearbejdes efter de rigtige traditionelle fremgangsmåder og i den bedste kvalitet, samtidig med, at hun vil lære tingene til bunds, når hun støder på metoder, hun ikke kender. Hun stiller således meget store krav til sig selv. Et vigtigt element i det grønlandske kultur er respekten for de ældre og at dyrke de nære familierelationer. Vores kulturprismodtagere har fuldt ud disse kvaliteter. Selv de travleste perioder sørger hun altid for sine ældre familiemedlemmer og sin familie. Alle kan til enhver tid regne med hende. Det er vigtigt for hende, at den grønlandske kultur fremmes i forbindelse med hendes arbejde som outfitter. Det samme gælder den høje kvalitet, hun kræver både af sig selv og i forhold til for eksempel det tøj og de redskaber, hun benytter i arbejdet. Hun går meget op i, at turisterne benytter sælskindsbeklædning, når hun kører hundeslæde for turisterne. For at fremhæve vigtigheden af dette tøj i det arktiske klima, og fordi dette i sig selv er en uforglemmelig oplevelse for turisterne. Hun ynder at undersøge, at når en turist har en god oplevelse, vil han eller hun vende tilbage eller fortælle andre om sine oplevelser. Det er mig en glæde at kunne meddele, at Naalakkersuisut har peget på Milo Lars Lund og Johanne Bæk som modtagere af årets kulturpris. Først, Milo Lars Lund, en stor tak til dig for din store indsats for vores kultur og ikke mindst det grønlandske sprog. Nasonnaisen nakapus apa Johanne Bæk.
Massakul tassa erinarsoqatigeeqqissaagun taannalupereerpat nersornaasernaqartut oqaasqalaarumapput. Vi skal synge igen sammen med koret, og derefter vil prismodtagerne sige lidt herfra. Wow.
asasakka kungikkormiut ataqinartorsuit dronningi uyalu Henrik annerat kungissanguarput Frederik nulialu maanga pingaartorsiuqataajartorlus takkukkassi nuatnautigeqaarput nunarsuarput qaartat nunarsuarmi annersaat Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Spanielu katillu angissuserartoq maannakkut kisarmaaniali sautiu ila qolarnartoqalaaluarpoq 60-tiinangugatta kisianni tassa oqaatsit uasammisaalerakkilli ilinniarfigaakka angajoqqaakka oqaatsit kilitsoqqussakka nunaqqasima tunniussaraat kingorna ilinniarfiit allat assiingit vaqqusaartorluit asiannut piama qimusserneq sikusiorneq piniariaatsit allat alutorulluinnarluit aama kuuffigaakka taul tassangaaniit siulitsitut inuusut avanersuarmiut sikikkakkit paasilluinnarpara imaannaangitsorsuarn siuleqarluta oqaatsi tassaapput itsarsuarniit maannamut inuit nakhueqatsigiit akisuanerat tupinnalaangitsuungilaq oqaasaqaatta ukiuni 4000 tina tuussimasunik aammalu nalungilarput ilitsoqqussat oqaatsit ilitsoqqussat kisimik anersaaqaataasinnaasut taamaattumillu maannakkut namililersut paasilluinnaraat malugaara oqaatsitta pingaarutaat naasulivik naammangilaq naasorli sorlalik pingaarnerpaaru sorlaqarfigat 24 mannanuna akisuarngit siulitta aqutiminni oqaatsigut taquaraluit ingerlaarfigisimasaat kilometeringorluit 18.000 kilometerit aqusaallarmatigit oqaatsigu asoqorsimangillat tassungalu pissutaasoq opuimi kigullermi attupillanneqarpoq oqaatsip isumaata pilerfiata ujarneqarsinnaangorneratigu taana tassaaoq ilismatu periasianu taanerpaaq etymologi Jeg er meget glad for, at vores nye Naminersonoltuqartussat faktisk har forstået fuldt ud betydningen af modersmålet. Modersmålet er det eneste sprog, som kan operere fejlfrit og åndfuldt inden for digtning og tanker, dybere tanker i det hele taget. Vores sprog har jo eksisteret, muligvis eksisteret i 4.000 år, og hvor inuit har tilbagelagt en strækning fra det nordligste japanske øer gennem Aleuterne, Nord-Canada og over Thuleområdet til Grønland og flere gange rundt om Grønland, østenom og vestenom. Og alligevel i den periode, der har sproget eksisteret. Og man kan sige, at måske frosten har bevaret det, men det er konstruktionen, der er været væsentlig i den forbindelse. Levemåden, kulturen er imponerende. Det kan kronprins Frederik bekræfte. Når man har været i Thule, der kunne man fornemme, hvor vigtig kultur er. Man skal tilpasse sig til omgivelserne, og Thulefolket har selvfølgelig bevæget sig ved at efterligne og anvende dyrelivet, brugte skind
og dun og alt det der for at bevare livet og eksistere fremover. Jeg er meget imponeret af Thulefolket, og det er derfor, at jeg synes, at vi skal fortsætte og udvikle os frem. Der findes ikke nogen folkeslag, som kun tæller 19.000 mennesker, der både har 3 gymnasier og universitet. Det er måske lidt for meget, men det er jo ønsketænkning. Det ender med, at vi bliver et folkeslag, der er mest oplyst i forhold til omverdenen. Rønnak. Milo Morenersuaq taava nassernaasernaqartu aappaasisimiormi Johanne Bæk oqaasaqalas. Uqaasqassuatuginkkaluarlugit tulluusimaavutigaara kultuurikku nersornaamik tunineqarnera naalakkersui sortaatsinningaanit quyallunga ataqqinaamik tunineqarnini tamak annertutigisumik tunisinnermi eqqarsaatiingitsoorsinnaangilakka siulitta kultuurimik tunniussai paarilluarluit eriagaluit ingerlateqqitassavut tassaniippormi nukissamik kinaassuutsimillu uagutsinu tunisisoq neriullunga taamatut nersornaaserneqarnitsinni алланут каюмиссаатааюмаартоқ инуяақатигит тамасси уллорсеорнитсинни аллориаққитнитсиннилу ууммамик пиллуаққуасси. Det er mig en ære at modtage denne kulturpris af vort nye selvstyre. Ved sådan en pris kan jeg ikke lade være med at tænke på vores forfædre, som har givet os den kulturbaggrund, som vi skal bygge videre på og værne om. Da denne giver os kræfter og fortæller, hvem vi er. Jeg håber, at det, at jeg modtager prisen, vil tilskynde andre til samme. Jeg ønsker alle hjerteligt tillykke med vores selvstyredag og vores skridt videre frem. Tak. Massak tullinguuppoq erinarsoqatigit erinarsussaput. Næste punkt på programmet er, at sangkoret vil synge en sang. Der er sumagingerne desmani namassissagut. Og efter sangkoret har sunget en sang, så vil programmet være slut for i dag her. Efter det, så er der lidt til prismodtagerne og familierne. Der er sumagingerne namassigut mani. Der var nasrunnasikkat ilaqutaasunullu. Der må lukkes sig inersuuma isuani.
qoinarsuat tamanut ullumikkut qoinarsuamaanneqatigatsigut lersornaasanneqartu ilaqutaansuangaaritsi. Tusind tak for i dag, og tak fordi I har været sammen med os her. Tamanga alkaitna put koordinaatsi kuttatigapput.